Bin, li lé la, li, avèk son gitar. Christian, ah, moin, mi rogard, mi gingn pa zoué gitar la, moin. Ou gingn pa zoué gitar. Ah, ou gitar éléktrik, ou ? Ah, ou sé gitar éléktrik. Non, ah, sa ou sé pa Fender, ou gingn pa. Non, sa osi, mé sé parèy mèm, sa. Sé parèy. Nou na le mèm mansh, mèm not, mèm zakor, mèm tout zafèr. Oh, la mèm la mizik, si ou vé. Gone, gone bokou, bokou jipon, mé mo pa pran, ki na ou sé kon moin na rézon. Mo lé di aou ki ou bien bon, parske avèk ou ki mo fine gingn plis satisfaksion, té. Moin in ti garson bana, sa ki na fason waya, mé tout sort fason pou di aou lé bon, sa moin na le don. Mo pa shoizi 36 fason, mo di ali kri kri, ki mo résanti dan mo profon. Wa di bon mamzèl, té bon mamzèl, ou bon, ou bon madémoizèl. Ou bon, ou bon, ou bon, ouais, bon dimoun, ou. Zis pou akord le gitar, sa, in. Ah bon, sa, sé talèr la, voilà, ouais. É nou lé avèk Ti Prince. In, Ti Prince, in. Ti miz an boush. É ouais, sé in Ti Prince, in ti miz an boush. É bin, kisa la donn aou le non Ti Prince la ? Ti Prince, sa i vien lansien shantèr Mélanz Nasion, Thomas Médor. Ah bon ? Ouais, an fin de kont, dan le tan, kan moin té marmay, le promié group maloya moin la dékouvèr té Mélanz Nasion. Alor, mon papa i di amoin konmsa, mon papa èk son papa, sé dé gran kamarad. Papa i di amoin, avan mi té zoué maloya, sé in ti mok nido, ti fé dézord, moin la fé konmsa. Ti mok gigoz. Ouais, in ti, ouais. Lavé osi mok gigoz lontan, bin. Ti zoué maloya in pé konmsa. É papa i di anou, in, aswar néna in group maloya i pas Sin-Zozèf laba. Alon, mi amenn azot oir marmay. A lépok, navé amoin, mon gran frèr, èk mon troizièm ti frèr. É bin, nou la parti oir, di kou, ma tonm amouré maloya, ma tonm amouré Mélanz Nasion, mi di, té, mi di, papa, in zour la, mon rèv sré mont si in podium, shant maloya, shant Mélanz Nasion. Apré, di kou, konmsa, Thomas té pas koté la kaz, té vien oir anou, li té oir anou zoué. D'in kou, ali avèk in not frèr dan la mizik, Fabrice Camilo, ke mi sali tou ba, in. Épi, li di anou, in, marmay, néna dé konga, in djembé, in kayanm, alon défoul in ti pé konmsa. Nou sava. La arivé, ma té suiv Mélanz Nasion, ma té suiv Mélanz Nasion, Thomas, d'in kou, fé mont amoin si la sèn. Sé la promié foi ma té mont si podium. É romont, in, mi té ankor marmay. É sé la le plézir la ni zoué la mizik. Thomas, d'in kou, li di amoin, aou, in zour sera le Ti Prince maloya, ou koman va arété, ou sera le Ti Prince maloya. Di kou, le Ti Prince, a fors de grandir, grandir, le non la rèsté. Mi di, té, poukoi pa pran sa kom non de sèn ? Parske i akrosh bien. Hein ? Ouais. É di kou, voilà, ziska zordi, voilà. Mé ki lé di ou Ti Prince maloya la, ou té rienk maloya ou alor ? Oui, dan le tan, moin té mélanz nasion, ou té fé maloya, mé koman ou la pasé du maloya o séga, la mizik tradisionèl ? Maloya o séga, le séga i vien plis si koté papa, an fin de kont. Ah bon ? Ouais, papa avèk Harry Payet, Alain Péter, sé bann boug la fé in pé la rout. É papa, dan le tan, li fézé Radio Crochet Saint-Joseph, li té imitatèr Harry Payet. Ah ouais. Tout promié pri li té gingn, tousala. Apré, é sé la lamour du séga la ni. Ouais. Mé san pou otan oublié maloya, parske ma fé marmay la kour, ma la zoué Mélanz Nasion, ma la kotoiy in pé Gramoun Selo, mèm Daniel, défin Gramoun Lélé, tousa. É kan mi ariv dan lanbians maloya, mi di, oh, mi larg mon son maloya. Kan mi ariv dan séga, mi larg mon son séga. Ah ouais. Mi ariv, ma fé karaoké, shant in pé Johnny Hallyday, shant in pé de Cabrel, shant in ti pé tout, voilà. Hein ? Ouais, in ti morso séga ke ou yèm bien, sé koi ? Talèr ou la fé anou zis an introdiksion konmsa, hein. In ti séga morisien, sa, hein ? Séga morisien, mé in ti séga de La Rényon ke ou yèm bien konmsa, an intèrprétasion la, tout de suit la. In séga La Rényon. Ah, moin, mi yèm bien Jacky Lochard. Jacky Lochard. Ah, parske pou moin, sa sé in tonton la mizik. É mé li lavé la voi pou sa. Li lavé in voi partikilié, li lavé in voi in pé rock, in pé partikilié, bien sir. Voi partikilié, sirtou in signatir vokal, ou rokoné sé Jacky Lochard i shant, tu vois. Ouais, ouais. É konmsi li ékri osi pa mal, li ékri pa mal, bin, néna in ti bout tan, ouais, pas voir li anba son kaz, li di amoin, Ti Prince, néna pa konbien zané mi fé pi la sèn, mé si ou vien voir moin, le zour néna in konsèr, mi vien fé in morso èk ou. Hein. Sété in lonèr pou moin, ou konpran ? Ouais, ouais. É apré, mi shant in ti morso ali, tousa. La di amoin, out tonm de voi lé zoli, é tienbo, larg pa lé zafèr. Di kou, shak foi mi fé in soiré, mi fé anvoy Gaby Laikin, Jacky Lochard, mi anvoy in ti pé tout, moin, dan mon répèrtoir, na poin triad, tout sak lé Rényoné, ouais, mi yèm sa, moin, bin. Ouais. Bann vié séga lontan. In ti Jacky Lochard, alor ? Hein ? Jackie, si ou oi amoin, mi éséy pa défans out zakor, mé mi koné pa vréman lafèr. Mi éséy anvoy konm, a mon sans, hein. Mé oui, hein. Mi koné li oi amoin. A mon sans, hein. Konm tou lé zot zour se matin, mi sa pou komans mon boulo. Le manèv i di amoin, le patron, i demann amoin a son biro. Apèn la port lé refèrmé, voilà ke li komans angélé. Moin la prépar son dékozman, pou moin di ali, patron, dousman. Dakor, patron, sé ou ki komann isi, mé mon vi privé i regard amoin osi. Kèl droi, patron, ou i poz amoin tout sé késtion? Akoz ou i parl pa moin plito logmantasion? Li voulé a tou pri savoir avèk ki moin té la vèy o soir. Dan son manièr, moin la konpri, li la vi amoin avèk mari. Mé konm li prétan pa ke sa fi i koz avèk in boug oki, moin té forsé koup son kozman pou moin di ali, patron, dousman. Dakor, patron, sé ou ki komann isi, mé mon vi privé i regard amoin osi. Kèl droi, patron, ou i poz amoin tout sé késtion? Akoz ou i parl pa moin plito logmantasion? Moin la pran mon kouraz dé min, moin la di le vié, ékout amoin. Ou lé... Ay, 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 la, li fé tro pa moin tousa la, la, moin lé tèlman dan lé zafèr. Lémosion, lémosion, lémosion. Moin lé tèlman dan lé zafèr. Tro d'émosion. Sé sa, sé sa, sé sa. É an plis, ou na le mèm timbre de voix. Ah bon, ben, sa sé, koman dir sa, a fors... Li lé in ti pé jalou défoi kan li ékout aou. Ah non. Mi éspèr pa, mi kroi pa. Li plézant. Non, li ékout anou la, la, dan son patant, tout sak néna la, ah oui, dan son patant, tout sak néna la, mi di, oh, le pli gran rèspé, moin néna sa mèm. Bien sir, bien sir. Sé avèk dé boug konmsa mèm ke nou gingn aprann la mizik, nou gingn partazé isi. Ouais. La, néna dèrnié ti morso, li la fé na pa lontan la, alor, sa osi, moin antrinn aprann, moin la, hein. Hein. É ti morso, li fé, Kansa nou va fé in léfor, konbien viktim i fo ankor pou k'anfin nou réaliz ke la fatalité la pa sèlman, la pa la. Moin antrinn éséy débat in pé dan bann parol, mé in zour va vnir, moin, kan moin ariv, moin prézant ti morso la, moin va dir, sra in plézir. Moin, in zour avèk le group Ti Prince, mi di sali osi mon bann mizisien osi ki lé la, hein. Bon, le group Ti Prince, sé pa Ti Prince solman, sé bonpé de moun. Voilà, sé Ti Prince, donk, moin na vit fé, hein, moin na Alex Ridim, moin na Harmonie, Manu, Stéphane, é JB, é Freddy. Ouais, ouais. É donk, sé lé gars ki suiv amoin in ti pé, bann jenn gars dan la kour mèm, hein, nou éséy fé in zafèr ansanm. É Ti Prince, sé dé zintèrprétasion, bien antandi, konm ou vien de fèr anou la. Mé sé pa ke, sé osi dé morso de ou. Oui, konpozision, oui. Ékri, konpozé, tout, tout, tout. Konpozision, ékri, mizik é parol. Mizik é parol, voilà, hein. É zistoman, la, moin néna in klip i tourn si YouTube la, tap Ti Prince, va voir, bann partaz sa, oubli pa, hein. Hein, hein. Pa rienk sur YouTube, sur YouTube, sur Kanal Austral, li pas sur Piment TV, sur Facebook, néna osi, ézit pa, hein. Ouais, ouais, ouais. Partaz ali, donk, é in ti morso de ou la, tout de suit, in ti morso de moin tout de suit la. Li pouré fèr koman sa, hein ? Hein ? Ah, fé le ti morso, tourn in ti pé sur lé zond la. Voilà, an mi minèr ? Ouais. Ah, an mi minèr alor, hein ? Mé di amoin koman fé pou nou gingn di mèrsi. Oubli ki sava, pa bout la vi pli zoli. Trèn dan labou, zordi lé tan mi fé sirfas. Pou nout lintéré, dèstin nou tout fine trasé. Mé di amoin koman fé pou nou gingn di mèrsi. Oubli ki sava, pa bout la vi pli zoli. Trèn dan labou, zordi lé tan mi fé sirfas. Pou nout lintéré, dèstin nou tout fine trasé. Eh, eh, la, la, la. Retrouv sa sur Kanal Austral, sur Piment TV, sur YouTube, Facebook, pou di mèrsi Ti Prince. Ti Prince lé an préparasion d'album. Moi d'avril, nou komans rant an studio, fé l'album. Promié album, sa ? Promié album de Ti Prince mèm, hein. Ti Prince mèm, hein. Ti Prince mèm, promié album. An solo, la ? Solo, ouais. Ouais, ouais. Promié album. É maloya, séga oubien séga ? Séga. Ouais, séga, la. Séga, séga, alor, hein ? Séga, séga. Épi Ti Prince, é bientôt l'album. Rès konèkté, banna, hein. Bon, sa va antann bientôt. Dakor, alor. Bin, nou koz in ti pé pou moin. Bien sûr, nou ariv, bin, nou koz in ti pé pou moin, bin, hein. Néna dé jan konmsa ke la inspir aou in ti pé. Nou la parl de Jacky Lechat talèr la, hein. Séga, oui. Nou la parl de Mélange Nation o dépar, konmsa, hein. Mé dan le séga propreman di, talèr, séga propreman di, ou la fé in ti séga morisien. Oui, séga propreman di, an fin de kont, si ou vé, amoin, ma gingn in pé linspirasion é le bann parol, sé Désiré François, le group Cassiar, parske le bann parol, lé Désiré, i mèt dedan son morso, i konsèrn tout demoun, i konsèrn la vi kotidièn, i konsèrn tousa. É donk la, é sé sa i inspir amoin. An fin de kont, dan in morso la, amoin, mi roshèrsh pa vréman lanbians pou dé zafèr, mi fé, éséy fé pas in mésaz pou tout demoun. Voilà. Ouais, ouais. Par égzanp la, é mi vien ékri in ti morso la, pou mon tonton èk mon tati, néna, sa fé 25 an de mariaz, mi kroi, sé pa 30 an mèm, mi kroi. Donk, di kou, la, in soir, ma té zot kaz, ma té fine bèr dé ti kou, in. Ah, avèk modérasion, mé... Bien sir, bin, touzour. Sé normal. La, pou vèy banna in pé dedan zot, dan la kuizine, koman i tourn dan la kaz, tousala. Épi, in kou, mi ariv la kaz, mi ékri in ti morso, mi di, té, mi antrinn imazine banna. Sé sré in plézir pou moin rann azot in ti lomaz. I fé, atann, ma di aou sa, in. La mèm mon morso, talèr mi koné pi. Zoli langaz zot dé néna, lamour dan la kaz fé bon ménaz. Sak li lé, sak ou lé, dovan Bondié fine aksèpté zot destiné. Protèz ankor zot santiman, ansanm zot dé bien pou lontan. Gèt bann zanfan la fini gran, la zot pé pran lo tan pou zot bien viv éré. Ansanm, mars la min dan la min, Bondié fine amont zot la voi, pou zot vièy dan la zoi. Ansanm, partaz lo mèm somin, sèl désizion pa divizé, sa mèm rézon rès soudé. Tout sakrifis té bezoin fé pou sirmont tout difikilté, sa langazman moitié-moitié, ziska zordi zot la rèspèk zot lamour. Voilà in ti pé lo bann morso mi ékri, ouais, mé néna Désiré François, li lé la, non ? Ant nou, li ékout pa nou la, Désiré i ékout pa nou, li, in. Ah. Bin voilà, li gard télé an kashèt, li, mé li gard, in. Mé Désiré i koné isi koman li lé, li koné ke Ti Prince, li èm bien sak li fé. Voilà, voilà, pou moin, lé koman, parske kom li di, ah ouais, dan tout shantèr, ou retrouv in idol. Ouais, ouais, ouais. Donk, lé tout à fait normal. Ouais. É an maloya, ou va retrouv Mélanz Nasion, lé tout à fait normal, parske, voilà, sé lo group ki la bèrs mon anfans, é tousa, é Désiré François. À La Réunion, c'est Jacky Lechat, et puis à Maurice, et à Madagascar, là, pour quelqu'un. On a une culture musique malgache un petit peu moindre, peut-être, non ? Parce qu'elle est un peu compliquée, parce que, bah, déjà, la langue n'est pas la même, hein. Ou koné, mi shant malgash. Ouais. É parèy, morisien. Ouais. Mi shant morisien, mi konpran langaz morisien, ouais, ouais, mé mi gingn pa koz morisien. Ah ben. Mé bon, pé shant anglé, gingn pa koz anglé. Voilà. É donk, malgash, mi zoué malgash, défoi, sa va dan sèrvis kabaré, tousa, mi sa donn demoun la min, mi zoué. Ouais, ouais. Mi shant malgash, mé mi gingn pa koz malgash. Ouais, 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 ouais. É apré, an group maloya malgash mèm, bin, sé in group La Rényon, mi vé dir, mé lo group la inspir amoin, nivo malgash, nivo lo groove, sé bann Urbain Filéa, sé lo, ouais, sé bann gramoun, ouais. Ah ouais, ouais. Kan Urbain i di, oh, nana ti zanfan malgash i domann i salaman, ki domann salaman douvan razan. Ouais, konpran, sé bann zafèr, ouais, lo groove de voi, lo groove de mizik. Et puis finalement, maintenant, les garçons qui reprennent aussi le flambeau, comme on dit, hein. É la bien pran la relèv, la bien pran, la bien pran, la pa pou raté ladan, pa pou dir, bin, la pa zanfan gramoun. I pas bann in ti bonzour osi, parske Urbain, parèy, nou kroiz Urbain si la sèn, na pa lontan, nou té Sin-Pol laba. Ouais. Épi, nou la fé in ti partaz, épi, banna té la, nou té la, bin, sé touzour in plézir de kotoiy bann zartis konmsa, ou konpran, parske i pèrmèt aou d'aprann, i pèrmèt aou de mûrir osi, parske ou rankont dé jan in ti pé pli azé k'ou, di kou, ou lé oblizé rant dan la mèm mantalité. É sé la ki amenn aou bonpé de rèspé anvèr demoun, de partaz, ou rankont demoun, ou na anvi de partaz tousala, ou konpran. Donk, amoin, sé sa mi èm dan la mizik, sé ke si zordi mi koné in afèr la, mi koné in ti bout dan la mizik, mi sa pa gard pou moin, moin, parske kan mi sava la, mi sa pa amenn sa èk moin, moin. Bin oui. Mi partaz sa èk mon bann zanfan, mon bann ti frèr, mon bann sèr, mon fami, tout. In plézir konm la, nou lé kamarad la, ou konpran. Ouais, ouais. É sa, é souvan, mi té di mon madam, mi di, té, moin, mi èmré in zour mont in kou dan Piment TV la, rankont in kou Malboro, parske Malboro, an fin de kont, la, Malboro, sé in ti gramoun ke son listoir, son ti pasaz la vi la mark amoin bonpé. Son ti pasaz la vi la mark amoin bonpé. Donk, mi vé dir aou, lo trin de vi Malboro la pasé, i fé imazine amoin in ti pé mon papa isi, parske mon papa isi la bien galéré dan lo shomin, tousala. É in kou, mi di mon madam, promié foi moin Malboro, sé Kanal Austral. Mi di mon madam, in zour, mi èmré rankont ti mésyé la. Di kou, ou koné, avèk Facebook èk Google, nou la gingn trouv fason de fèr. É la, aswar, li invit amoin, bin, fransman, i fé amoin vréman plézir. Ah ouais. É Mé la, kan nou gard anou konmsi nou koz, konmsi na zané nou koné anou la, ou konpran ? Oui, voilà, voilà, voilà. Mé sé konmsa sur Piment TV, sé ke isi la, lé konvivial. Isi, kan ou vien isi, i fé kui in kari, i manz tout demoun, épi i rakont zistoir. Non, mé sé sa, lé bien, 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 bien. Amoin, mi èm bien bann zistoir, bann gramoun i rakont lontan, i rakont in pé zot vi pasé, koman banna la andiré, parske zordi la vi lé pi parèy. Ou voi, néna in ta jenn la pi rèspé pou demoun. Ah ouais. Ou voi, konm la, mi di demoun fine ariv orgéyé, fine ariv matérièl. Matérièl, ta pa nou sa. Demin, ta pa nou. Ah ouais. Matérièl, ta pa nou sa. Ouais, ouais. Nou di, zordi, moin na sa, moin na sa, ou na pa rien, ouais. Kan Bondié i apèl aou la, tout lès la mèm. Ouais. Konm di in dikton, ça sert à rien d'être l'homme le plus riche d'un cimetière. Ah, bien sir, bien sir. Amoin, moin, néna in afèr pou moin. Toultan mi di sa mon bann zanfan, mi di, mi koné pa si ma va gingn ba mont banna travay, si ma gingn mont banna zoué la mizik, mi èspèr an tou ka, ou konpran. Mé sé amontr azot in ti bout de rèspé konmsa. Voici, banna la konpri le rèspé ke sa i vé dir la. Zot la prèsk tout konpri la vi. Ah ouais. Sa sé in ti mésaz pou tout demoun, sa. Mésaz. Ouais, la tout konpri la vi, parske in bonjour i vann pa sa. Zordi mi di aou bonjour, moin. Mi koné pa ou, mi di aou, mi lèv mon min, mi di aou bonjour. Si ou di amoin, ou di amoin, si ou di pa moin la, moin, ma fé kloké amoin, ou konpran la. Ouais, ouais. Moin la fé kloké, si ou di amoin la. Lé pa rien sourir sa. Ou ariv dan out travay, ou ariv dan shomin, ou ariv la kaz in fami. Le sourir la, sa i kout pa moin rien sa. Mé i fé plézir a sélui ki resoi. Amoin, mi donn sa bon kèr. Amoin, Ti Prince la, amoin, pa parske Ti Prince i shant, demoun va di, ah, Ti Prince la larzan, Ti Prince. Amoin, non, moin, anfin, moin, le matin, mi fé touzour mon réshofé, anfin, alor, avan alé travay. Mi mont touzour avèk mon min, mi rès touzour mon kréol, mi pèrd pa mon tradision, moin. Mi sa pa oublié sa, mi sort, sé sa linportan pou moin. Sé inportan. Mé atann, i oubli sa, i sort kan i shant konm la. Moin, mi oubli pa sa, moin. Ah, hein. Parske amoin, ma galéré, ma koni kosa i vé dir in ti pé la vi mizèr isi. Konpran, ma koni mon réshofé èk papa, ma koni manz friyapin èk sèl poiv, dan fèy fig, lontan, konpran la. Donk, tout sa la, la. Amoin, mi di la, le sèl mésaz mi fé pasé la. Tout demoun zordi néna in ti moiyin la, moin kontan, moin kontrèr, mi vé tout mon bann frèr La Rényon i avans, mi vé tout i avans. Voilà. É sé in zour néna sa, néna in ta bann talan, lé gars lé soudé, donn la min, ou konpran ? Mé malérèzman, mi vé dir aou, ou koné pa kèl port fo frapé. Ou frap in port, toultan lé fèrmé, i demann aou sa, i demann sa, é sa lé konm in moun i travay. Ouais. Ou na diplom, ou na tout la, ou na diplom, ou na le bak. Oui, mé ou na pa lèkspérians. Mé si ou anbosh pa moin, mi gingn pa mont lèkspérians. Mi gingn pa lèkspérians pou 8 an, ou konpran ? Ah, ben ouais. Mé dan la mizik, lé parèy. Ouais, ouais. Lé bann zorganizatèr, tout sa la, la. I demann la plas pou shanté. Ouais, ben, ou lé pa koni. Mé fé konèt amoin si la sèn déza. Mé mintnan, Piment TV, ou sra koni. Ben, mi èspèr. Mé bon, ok. É mèrsi, in gro big up azot, hein, Mé bon. Mèrsi. Ok, ok. Mèrsi, Jean-Claude. In ti morso pou fini ? In ti morso pou fini. In ti morso. In dèrnié morso ke la bien marshé, de ou la, sé lekèl, le dèrnié la ? Ma fé in ti maloya pou, voilà, in ti maloya, in ti maloya a capella, épi apré dirèkteman sur le out roulèr, soi la kès de gitar. Ouais, ouais, voilà, tap pa tro for, kas pa. Abitièlman, mi èm pa tro martiriz ali, mé non, non, i fo pa martiriz ali. Mé la, sé pou in bone koz, la, hein. Kan nou lé dan kontantman, pou partaz o mèm moman, anou mèm marmay, anou mèm marmay la kour. Oui, avan zoué na gingn bèzman, mèm an zouan sou la pli, lo van, anou mèm marmay, anou mèm marmay la kour. La kour, koman mi èksplik azot si na poin lamour ant nou, èk lo soutien tout mon bann frèr otour. La kour, ben koman mi èksplik azot si na poin lamour ? San lamour, nou avans pa, banna. Mèrsi, big up azot, Thierry La Réunion. Mèrsi, bonpé. Nou artrouv. Mèrsi, nou artrouv, mon frèr. Nou la fé in ti zigzag, nou, la. Oui, in ti détour. Mi di banna, in ti partaz, in ti sekré nou dé ou, sa. Voilà, ben, di pa banna rien. Di pa pèrsone, di pa pèrsone. Nou gingn pou nou, hein, bon. Nou artrouv La Réunion. Nou artrouv. Allez, à bientôt, alors, hein. Allez. Allez.